وبشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Limu nu Allahu Ta'ala, masuti a matinggi makulung sa, na su menem i makadadalbuka tanu, mama kapagadanga tanu, mama kapagilaya tanu, mama kakinega tanu, kanu nia ba a waktu, kanu nia ba a gay, sa tingala nu galbekan tanu, kapanuntut kanu ilmu nu Allahu Ta'ala, sa manuman mauma i maya ba a gay. Alhamdulillah, da tanu pamun mamamatay. Na makakikinega tanu menem sa saguna pan tu a gay, sa dait man i inggi nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Sa sia makanggulalan sa kapanuntay tanu, kapamakikineg tanu sa kanu pidtalu a aqidah a Islamiyah a sahihah, initiguma sa Al-Quran, initiguma nu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nia bun ba i pimbabata, inukitan u salafun salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Langun-langun a kapit, langun-langun a ula-ula, langun-langun a lalan a makaliaw, makasumpak, makasugiang sa kanu Quran endu hadith na di tanu tu pagukitan a lalan, ipagitug tanu intu a lalan, di tanu kilalan intu a lalan, apia pan na ya kaaden u manga kalukusan tanu na inukitan nilan ba intu, pinggalbek nilan intu, pimbabataan nilan intu, na di tanu intu pagkilalan sa lekitanu a lalan. Langun-langun a bitiala a i-address sa kanu agama, na sia tanu pagkanduten su entu ba a bitiala sa kanu paraman nu Allahu Ta'ala endu sabda nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tanu napamili a pangadian tanu sa kanu nia ba a kapedtatalbuka na aqidah, al-aqidah al-islamiyah as-sahihah allati jaa biha al-kitab was sunnah as-sahihah. Sia man kanu balabala na kapedtafsir sa kanu paraman nu Allahu Ta'ala, lu ba i peludep su aqidah endu su manga hukuman. Jadi, ya paganayan a nausay tanu na su aqidah nu Ahlus Sunnah wal Jamaah sa kanu Allahu Ta'ala. Ngin su Allahu Ta'ala, endaw su Allahu Ta'ala, panun su Allahu Ta'ala kanu manga ulipen nin. Ngin ba i wajib sa kanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala, parti kanu Allahu Ta'ala, ngin menem i kawagib u Allahu Ta'ala kanu manga ulipen nin, ngin i kawagib u manga ulipen kanu Allahu Ta'ala, langun-langun antu na nambitiala tanu sa mapantag a kinambitiala, alhamdulillah. Madakel i naabat tanu, nakali tanu, manga aqidah a datu din sa kanu Quran, datu din sa kanu hadith. Apia pan nia nin kaaden i taman saguna, na entu bun ba i aqidah nu madakel a taw a nakapayapat sa dunia nia. Su pedsambayang sa tarawih, umanu man mapasad sambayang sa tarawih, na pendidigen, pendulay-dulay, pegkabut-kabut su imam. Subhanal Malikil Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. La ilaha illallah ma'budun fi kulli zaman. La ilaha illallah mawjudun fi kulli makan. A nia ba a aqidah, mawjudun fi kulli makan, su Allahu Ta'ala na kadtun sa apia endaw a lugal, apia endaw a dalpa, na liaw intu sa kanu initiuma nu Quran endu hadith, dikena maitu. Aqidah intu nu manga ghulatus sufiyah. Taman saguna, pidtalu ka manga masjid sa balabala, labi-labi mitampal sa barrio. Endu su da manga masjid, da makauma kanilan su aqidah nu Ahlus Sunnah wal Jamaah, aqidah nilan, su Allahu Ta'ala na mawjudun fi kulli makan. Na nia ba a aqidah na batal. Su Allahu Ta'ala na dikena apia endaw a lugal na kadtun. Endaw su Allahu Ta'ala? Ha? Lu sa pulu. Lu kanu pulu nu aras nin. Su aras nin na lu kanu pulu nu ikapitu lapis langit, taman mas mapulu kanu Allahu Ta'ala. Entain i taw a ya nin akida na su Allahu Ta'ala na mawjudun fi kulli makan, na ya pan tinemu su akida nu Kristiano. Ka Kristiano, palitiaya silan sa su Kadnan nilan na lu sa pulu. Palitiaya silan sa su surga na lu sa pulu. Pamakut silan ku langutan, ka da ku makalangut lu sa pulu. Walang ber sa langit. Tabu pamakut silan ku langutan. Inunta palitiaya silan sa su surga na lu sa pulu, su Kadnan nilan na lu sa pulu. Na masawat-sawat pan i akida na Kristiano antu sa maitu ba akida. Allahu Ta'ala dikena makhluk, dikena binaluy, su Allahu Ta'ala da nauna lun, da mas mauli pan lun. Sekanin i pinakanauna, sekanin i da mas mauli lun, di duatug, di temuluk, di matay, da kaluma nin, da ama nin, da ina nin, da wata nin. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Ta'ala na aren salkanin i manga ingala, aren salkanin i manga sipat. Na di dait a pedtumpukan kanu entu ba a manga ingala, di dait a pedtumpukan sa kanu entu ba a manga sipat. Langun na inibedtu nin kanu ginawa nin, na ibedtu lun. Langun na pinadsipat nin kanu ginawa nin, atawa ka pinadsipat lun nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ipadsipat lun. Sa di intu ta'tilan, sa di ipadsipat lun. Di intu ta'tilan, sa ya nengka bu ipadsipat kanu Allahu Ta'ala, 20 sipat bu. Maya ba sa akida na taga Egypt ba nia. Nia ba i masla problema. Basta ganat sa Egypt, ganat sa Cairo, ganat sa Misir, na nia ba i akida nilan na 20 sipat. Ngintu pakatidtu ba intu akida? Ha? Pila i sipat nu Allahu Ta'ala? Madakel. Dikena bu 20, kena bu 30, kena bu 40, langun na pinadsipat nin kanu ginawa nin, ipadsipat kanu intu. Sa di ka menem pelagid sa kanu sipat nu ulipen. Binagi nu manga ulama nu akida su tauhid sa mapantag a kinabagi sa telu bagi, binagi nilan sa telu bab. Tauhidur rububiyah, endu tauhidul uluhiyah, endu tauhidul asma was sifat. Ya pidtalu a tauhidur rububiyah, na kapalitiaya, katiri kapusung sa su Allahu Ta'ala i Kadnan nu langun-langun nu kagaisa, minaluy kanu langun-langun nu kagaisa, pangimatay, panguyag, pamarizki. Pamalusak, pagpulu, pagenggay sa kadatu, pagawa sa kadatu, papangginawa, pagawa sa ginawa, pamiskin, papagkawasa, na pagpulu ka sa Allahu Ta'ala sia sa langun-langun na nia ba a manga galebekan. Amayka pinagpulu nengka su Allahu Ta'ala sa sekanin bu i namaluy, sekanin i pangimatay, panguyag, pamarizki, pagpulu, pembaba, pagenggay sa kadatu, pagawa sa kadatu, pagenggay sa rangku, pelusak, papedtaban sa kanu entain i makahanda nin na patabanen nin, ipataba nin menem si entain i makahanda nin na ipataba nin, langun-langun antu na amayka pakaisa-isan nengka su Allahu Ta'ala lun, entu ba i tauhidur rububiyah. Na di nengka intu ikalurep kanu agama. U Muslim a tig nin a su Allahu Ta'ala i minaluy sa langit endu lupa nia. Normal, apia Bisaya na maitu ba i akida nin. Apia kapir na maitu ba i akida nin. Su Allahu Ta'ala i pangimatay, panguyag, maitu ba i akida nu kapir. Su Allahu Ta'ala i papedsakit, papegkapia, maitu ba, apia kapir na maitu ba i akida nin. Di nengka intu ikalurep sa kanu agama Islam a akida. Amayka entu bu ba i nakuan nengka na su tauhidur rububiyah. Sakali ka makaludep sa kanu agama Islam na makuan nengka su tauhidul uluhiyah. Ya pidtalu a tauhidul uluhiyah, na kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala kanu langun-langun nu klasi nu simba. Pinakaisa-isa nengka su Allahu Ta'ala sia kanu langun-langun nu klasi nu simba, na entu ba i tauhidul uluhiyah, ikalurep nengka intu kanu agama Islam. Ya nin katimbang na tauhidur rububiyah, na pakiisa-isa nengka su Allahu Ta'ala kanu langun nu galbek nin. Kinapamaluy kanu langit, su lupa, langun nu binaluy, kapangimatay, kapangauyag, nia na manga galbek nu Allahu Ta'ala, ina, da makagaga mumbal sa langit, lupa. Da makagaga mumbal sa palaw, da makagaga mumbal sa lagat. Da makagaga mangimatay, mangauyag, mamirizki, mamalusak, mulu, langun na nia na galbek nu Allahu Ta'ala, u pakaisa-isa nengka su Allahu Ta'ala kanu langun nu galbek nin, na entu ba i pedtalu a tauhidur rububiyah. Ya nin katimbang kanu mababaw a basa nu Arab na tauhidullah bi af'alillah. Katauhid kanu Allahu Ta'ala kanu manga galbek nu Allahu Ta'ala. Amaika lu ka bu ba na taman, na di nengka entu kaluar kanu agama. Sakali ka makaluar kanu agama, na takap ka sa kanu ikaduwa a takap, a tauhidul uluhiyah, sia kanu mababaw a basa, na tauhidullah bi af'alil ibad. Kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala kanu galbek nu manga ulipen. Langun nu galbek nengka, seka a ulipen a penggalbek, na pakaisa-isa ka su Allahu Ta'ala lu ba kanu pananangul nengka lun. Sambayang ka, entain i pedsambayang, su Allahu Ta'ala atawa ka su ulipen? Su ulipen, pakaisa-isa ka su Allahu Ta'ala kanu kadsambayang, kapuasa ka, maitu bun. Dikena ya pebpuasa su Allahu Ta'ala ka seka. Kagi ka, maitu bun, dikena ya pegkagi su Allahu Ta'ala ka seka i pegkagi, enjihad ka, maitu bun. Langun-langun na galbek nengka, pananangul sa Allahu Ta'ala, pakaisa-isa ka su Allahu Ta'ala lu ba, na entu ba i pedtalun a tauhidul uluhiyah, ikaludep nengka entu sa kanu agama, entu ba i ikaludep nengka sa kanu libu nu agama Islam. U tauhidur rububiyah bu, na di nengka ikaludep entu. Ka apia manga kapir a nia, paritiaya bun silan sa ya minaluy sa langit a nia endu lupa a nia na su Allahu Ta'ala. Wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Amay, tig u Allahu Ta'ala, ka idsan ka silan u entain i minaluy kanu pitu lapis a langit endu su pitu lapis a lupa, na ya nilan bun edtalun na su Allahu Ta'ala bun. Maitu ba i akidah nilan. Ka da silan makaludep sa kanu agama Islam, binunu silan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halal su manga lugu nilan. Tauhidul asma was sifat, kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala kanu manga ingadan nin, manga sipat nin, lekanin su sipat a kamal a mutlak, kumplitu, sampurna a sipat. Inggay nengka kanu Allahu Ta'ala su langun-langun nu sampurna a sipat. Ya su langun a sampurna na kulang. Langun nu kulang a sipat na leka a manusia. Di ka mapedsipat sa kanu ginawa nengka i sipat, isa bu kanu manga sipat nu Allahu Ta'ala kumplitu. Ka makapanukutu ka sa Allahu Ta'ala, ma-violate nengka su tauhidul asma was sifat. Ugaid na mana i mindagilasa ngala, mindagilasa i kinabedtu, na kena pakakaritu. Sipat nu Allahu Ta'ala i sami'un, basirun, mutakallimun. Na mapakay sipat nu manusia i sami' endu basir. Ugaid entu ya sami', na dikena mana entu ya sami'. Entu ya basir, dikena mana entu ya basir. Binedtuan nu Allahu Ta'ala su ped sa kanu manga ulipen nin sa sami'an basira, na binedtuan nin su ginawa nin sa sami'an basira, ugaid na ya pidtalu ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, "Wa laysa hadha as-sami' mithlu hadha as-sami'. Wa laysa hadha al-basir mithlu hadha al-basir." Dikena entu ya sami' na mana entu ya sami'. Dikena entu ya basir na mana entu ya basir. Ugaid na matiya bu tanan u ilay nengka ka sami'an basira. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Binaluy nami, tig u Allahu Ta'ala, su manusia sa nakabpun sa nutfah. Mani a nakajimbul, mani nu mama endu mani nu babay a nakajimbul. Pembadtalu nami sekanin endu binaluy nami, tig u Allahu Ta'ala, su manusia sami'an basira. A makakineg endu makailay. Pigungayaan nin bun i sami' endu basir, ugaid na embiraya. Ndagiday bu sa lapal, ugaid na embiraya sa makna. Amayka su sami'an basira a kamal a mutlak, mutlakul kamal, kumplitu, da kulang nin, na kanu Allahu Ta'ala intu. Ugaid na amayka sami'an basira a kulang, na lekita intu a manusia. Magidsan bu sa kanu spelling, ugaid na embiraya. Su kumplitu na kanu Allahu Ta'ala, su kulang na lekita. Sekita, na mauget a gay su wata, na di pan pakailay sa mawatan, blurred pan i kapangingilay nin, di pan pakakineg sa mawatan. Na sakay, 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 na pegkaliwanag, taman sa pakakineg den sa mapia, pegkaliwanag i kakineg nin, kay ulian nu entu ba. Kagatuan menem, na kulang den menem. Aden antu di panun kadtalu na pedsakit sa kadarata. Na di pakailay. Na di kapegkias nu Allahu Ta'ala lu. Fala tadribu lillahil amthal, laisa kamithlihi syai' wa huwas sami'ul basir. Wala man dyan sami'an basira. Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Su kamal a mutlak na kanu Allahu Ta'ala intu. Su kulang na lekita intu. U na lekita sapa, na kena pakakiri intu. Pinadtalu nu Allahu Ta'ala su wata nu Ibrahim, si Ishaq. Wa basysyarnahu bi ghulamin alim. Binadtalu nin sa alim. Inunta ngala nu Allahu Ta'ala alim. Sa Suratul Zariyat, wa basysyarnahu bi ghulamin alim. Magidsan alim, alim. Ngala na taw intu, ngala nu Allahu Ta'ala alim antu, minda-ida su dua timan a ngala. Ugaid na su kumplitu alim na inggay nengka kanu Allahu Ta'ala. Su kulang a alim na inggay nengka kanu manusia. Maitu ba. Ugaid na mana i kapendagida, ana pa, na kena pakakiri intu. Namba i kanu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maya si Rahim, si Rahman. Madakel a manga taw a paggungalan sa Rahim. Madakel a manga taw a paggungalan sa Rahman. Na intu na kapanakutu silan sa Allahu Ta'ala. Ya kula lagi kena, na kapanakutu. Ndagiday bu sa lapal. Ndagiday bu sa kanu ingala, bidaya sa makna. Su Rahim a kumplitu kanu Allahu Ta'ala. Su Rahim a kulang para kanu manusia. Rahim, malimu bun. Wala limitadu i kalimu nin. Apia ngin i kalimu na manusia nia, makanggay sa makadua, makatelu, makapat, na malibet den i bias nin. Ikalima antu na talu-talu den. Ikanem antu na di makatig, nia man tig nin i manga taw na di kulang i kapanganimu. Apia ngin i tig nin i kategel, taman nggay makamaya ba, masamu-tamu. Sa daan na nia tig nin tetapi na, kumanu magay pangeniren. Ha? Na namba su Rahim a manusia, limitadu. Amayka su Rahim a kumplitu kanu Allahu Ta'ala na da kapetetabin. Su manusia na malipunget amayka sigi-sigi karumangeni nin. Entu ba i taman a karahim u manusia. Su karahim u Allahu Ta'ala, ya nin ikalipunget amayka taman kamangeni. U di kamangeni na malipunget. Ka da kapedtaman u limu nu Allahu Ta'ala. Uwan tu tig u isa kanu manga mungangag kanu manga Arab. Wa ibnu Adam hina yus'alu yaghdab, wallahu in tarakta su'alahu yaghdab. Allahu Ta'ala, su manusia, wa ibnu Adam hina yus'alu yaghdab, amayka pangenian na malipunget. Apia ngin i kalimu nin na taman, limitadu intu a rahma. Limitadu su kinangumaan nin sa Rahim. Wallahu in tarakta su'alahu yaghdab. Su Allahu Ta'ala amayka itagak nengka i kapangeni nengka lun na entu ba i kalipunget nin. Malipunget u di ka mangeni lun. Na su Rahim a kumplitu, inggay nengka kanu Allahu Ta'ala. Su Rahim a kulang, inggay nengka kanu manusia. Mana i kinadsulat ida, Amir Sab? Na kena pakakay. Ya ba i kanu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pasikilala nengka i manga lusud tanu sa tian a manga taga-Cotabato na kuma. Ha? Na makakilala kanu. Kilala nu si Amir Sab a nia, Vice Mayor i ama nin sa city na Cotabato. Si Mister Andang. Ulu kanu ngala ka, nasakup kanu na ama nin antu. Alhamdulillah, limu nu Allahu Ta'ala, nia a mama, mistisu na Arab, ilay nu ni pasi na nia, kami kadidal na, ya nengka bun kadtalu, ka pure Arab. Mas ringilung. Uway. Ya tanu masiguru, may kadtalu. Di kadtalu, makuntul ku maginarap, atawa nu ka tig nin a tabligh i nia. Naka-BPI nia. Bangladesh, Pakistan, India. Nakapila ulan sa nia ba manga dalpa, nabedtuan sa Maulana. Ha? Ya den ba i kasampurnaan na kadtabligh na maka-BPI ka. Bangladesh, Pakistan, India. Dikena BPI a Bank of the Philippine Island. Kena. Ka Bangladesh, Pakistan, India. Midtaman sa kinatabligh. Muli tamu i paganay, sani sana inuman nin na nagataw kami tabligh. Naw, katagay nakapila bu sa tabligh. 27 na di. Na lu nambalay, ibaw pan i bali abogado sa masjid. Si Attorney Mahmud, alhamdulillah, sukur sa Allahu Ta'ala ka inimbalay sa masjid, basa nu langun ka sekanin. Inimbait kami nin sa khutbah kami lun. Entu ba, inidua nami sa Allahu Ta'ala sa basa nu langun ka. Ya nakalidu sa ginawa nami na maya abogado anan atawa ya muna matay na ya makagegem sa masjid anan, na namba pasiwatan nin anan na Amir Sab. Ya di magimam, na amaika na di magimam na mapulu na tablig. Na salit pananggita ni manga taw sa kitab at-tablig anan na Fadailul A'mal. Kena manem Fadailul A'mal ka Fadailul A'mal. Zail na ya mana gawa. Ya mana ipagawa kanu manga galbekan. Gawa su kapantag u galbek. Di kami di, ya marakel sa tablig ka di niya kontrol i Fadailul A'mal ka Fadailul A'mal. Ya mana gawa su guna nu galbek. Na mabinasa, kanu guna sakripisyo na attorney anan na, alhamdulillah, limu nu Allahu Ta'ala, kapira tun saguna, na inidayatan nu Allahu Ta'ala, nimbalingan na ngagi, ya uman kinapangadian tun na magakel i nakineg nin, madakel a ngagi nin, nasabutan nin, taman na kanu bantu sa Cotabato, kuman nin. Kuman pan, aku kani ama nin, makadiskasi sa kani ama nin. Madakel i manga ustadz a makadiskasi nu. Na taman sa pidtamuan den nu manga kaped nin a tablig saguna kami, bumaliktad si Amir Sab. Ikontra niya den. Panipinsa nami, dikena migkalit si Amir Sab anan. Pero minuman sa kataw na ngagi. Ya sekanin, betul pa nami tablig ka. Na mapablik ka tablig ka, ini mo puti makan, marakel i pangalunu ka. Ya mapasang ka atin sa bakel, na da pangalunu ka. Saguna marakel i pangalunu ka, sige, tablig ka. Na siya sa kanin intu. O, sumpatan nin pamun i kina-BPI intu, tawag ka. Panu. Sekami na kena kami kontra sa tablig. Ipakauma i ijazah kami sia sa programa nami sa radio station, kagina kabia, su manga minidya. Ha? Ni kumana kumut sa manga tablig, kabaligya sa kanu kata nu tablig. Kumabalik tablig, sa walin, taman sa di siya baliw kanu Qur'an u hadis. Taman sa ya nilan ibangagat na su Qur'an u hadis, ulutan silan, baligyan silan. Pero labi silan kanu Qur'an u hadis di. Di silan baligyan. Ya ibangagat i Fadailul A'mal. Na di ta munut sa gawa tu su guna nu galbek ta. Na kikilala kanu Amir Sab sa manga lusud kanu sa tiya. Kalu-kalu manga kasuporta kanu. Manga makabibidiya tanu kun amay tu ka ini di Manila tiya. Na kapila kaparian saguna na mag-text iyan i manga wata sa kami, na da man follow up. Entu ba a text. Ya nin mana mikatenggo itu bitiala. Kaya rin sa maitu ba manga itungan na kailangan i-follow up. Pinakapilu na tawag. Dikena ipa-text-text nengka bu. Grand symposium na ipa-text-text nengka bu. Na da follow up. Madiyan i saguna na lapisan. Aden manga pagali tanu sia sa Datu Piang. Minangay mismo silan. Sa kami sa pangaren silan sa symposium sa municipality na Datu Piang. Sia sa kanu petsa 30 sa niya ba Disyembre niya. Kagina kabia tu, na lu man kami sinumpulinan tu, kinuntak kami sa pila ngibu a mineral water. Kena, atawa ka mapulu na agimat. Waalaikumsalam. Niya ba su Allahu Ta'ala, su Allahu Ta'ala na dikena nakabpun sa dawa na punan nin, dikena nakabpun sa sigay, dikena nakabpun sa nur. Akida i niyan nu manga Batiniya, nu su manga Ghulatus Sufiya, su Allahu Ta'ala nakabpun sa nur, da na punan nin. Nakapasa sa Malaysia, nakapasa sa Indonesia, nakapasa sa Brunei, Singapore, nakauma kanu taman saguna, malaguna man i kapagawal ni akida niya a nur. Su Allahu Ta'ala kun a nur. Nurullah, Nur Muhammad, Nur Batara Sari. Langu-langun na nia ba na katalinangtanan, nur, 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 na nia, dikena nur su ebpunan nu Allahu Ta'ala, aden ebpunan nin, kena binaluy, kena makhluk nu Allahu Ta'ala. Inidsengal-sengal a malayu nia. Mapapedtukaran na may kapebpintu i madrasa, sa nur ba su Allahu Ta'ala, nur bun su Muhammad, nur bun i manusia nia, nur, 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 dandanan. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Na katalinan i nia, kapag'itikad nengka sa su Allahu Ta'ala nur, su Muhammad na nur, su manusia na nur. Minana tanu kanu ikadua a rukun nu akidah nu mu'min. Ngin i ikadua a rukun? Al-iman billahi wa malaikatihi. Ikadua a rukun nu akidah nu mu'min na kaparitiaya kanu manga malaikat nu Allahu Ta'ala. Ya tanu ba nadtaman. Su manga malaikat nu Allahu Ta'ala na manga makhluk. Nia ba i makhluk. I maana na makhluk? Binaluy. Binaluy. Endu nakabpun ba i nia manga inaden nu Allahu Ta'ala, nia ba i nakabpun sa nur. Na manga malaikat a nia. Ya nin dalil na su hadith a muttafaqun alaih, ya kadtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khuliqatil malaikatu min nurin, wa khuliqal jannu min marijin min narin, wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum." Binaluy su manga malaikat sa nakabpun sa nur. Endaw nakabpun su manga malaikat? Nur. I maana na nur? Sigay. Binaluy si Gian a ama nu langun nu manga jin. Langun na jin, na nia ba i ama nilan. Gian. Langun manem u jin a migkapir sa Allahu Ta'ala, nu manga saitan. Na ama nu manga jin, ama nu manga saitan, na ya nin ngala na Gian. Dikena Gian Lloyd Cruz. Ka Gian. "Wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun." Tig nu Allahu Ta'ala sa Suratul Hajjat. "Wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum." Sabenal-benal binaluy nami su manusia sa nakabpun sa lupa. Endu binaluy nami si Gian a nauna pan sa kanu manusia. Ya nin maana, ya nauna binaluy nu Allahu Ta'ala si Gian sa kani Adam. Binaluy nami si Gian sa nauna pan kanu manusia sa nakabpun sa kaleg a apuy palanan, double. "Wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Wa khuliqal jannu min marijin min nar." Endu binaluy si Gian sa nakabpun sa kaleg a apuy palanan, double. "Wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum." Endu binaluy su Adam sa kanu inipayag salkanu a nabpunan nin, lupa. "Inna masala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun fayakun. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin." Endaw nakabpun su manga malaikat? Nakabpun sa sigay. Endaw nakabpun su Gian, apu nu manga saitan, apu nu manga jin? Marijin min nar. Kaleg a apuy palanan. Endaw nakabpun si Adam? Lupa. Mapayag a benal, "Inna masala Isa indallahi kamathali Adam. Khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun fayakun." Ya tig nu Allahu Ta'ala, lagid pagidsan ni Isa lu sa Allahu Ta'ala na mana bun si Adam. Binaluy nin sa lupa, nakabpun sa lupa. Ulian nu entu pidtalu nin, embaluy ka, Adam, na nabaluy. Pidtalu nu Allahu Ta'ala nia ba, lupa i asal i Adam. Guna mulia taw na inat manem intu asal sa kena lupa ka mani. Una sekanin bid'ah ka tayang ka taw na manusia na ya nin asal na pata inasil. Ya ba i pagilmuan nu manga lukes na taman saguna. Ya kun asal manusia pata inasil. I pata inasil, lupa, ig, sambel, apuy. Na pangagay ka pipia i nia ba manga asal a pat timan, u matay ka ren, na di ka matag matay amayka di makauma silan salka. Manusia na, u Mapatay, pedsakaratal maut su taw. Na amaika nggulud a benal, apia ngin i katrapu na kalu na nggulud bun, na nakauma lun su apu nin a lupa. Ya. Amaika pangengentemen, na nakauma lun su apu nin a sambel. U matenggaw, na nakauma lun su apu nin a ig. U kayaw a benal, nakauma lun su apu nin a apuy. Na langun antu ba na aden ipedsinabutan ka aden ilmu a manga bid'ah a ipedsaman ka na tu a apu ka du ka di matalingkum. Na langun-langun antu ba a manga akidah na katarinan, langun-langun antu ba a manga akidah na inibabagu nu manga taw a manga pembibid'ah sa kanu agama Islam, a malingaw sa sakamalingaw i kinaganat lun sa lekitanu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taraktukum alal mahajjatil bayda, lailuha kanahariha, la yazighu anha ba'di illa halik. Wal hadithu rawahul Bukhari fi sahihih. Nakabpun su manga malaikat sa sigay. Binaluy nu Allahu Ta'ala i nia ba a manga binaluy nin sa para bu sa kapalidiala lun, kasimba lun. Da nin baluya silan sa aden lini nilan mangaluma. Di mamangaluma su manga malaikat. Da nin baluya silan sa aden lini nilan keman, di keman su malaikat. Da nin baluya silan sa aden lini nilan minem, di minem su malaikat. Ya nia bu penggulan na endaw bu i ipedsugu nu Allahu Ta'ala kanilan: Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Waquduhan nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghilazun shidad. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lu kanu naraka i manga malaikat a manga mawalaw, manga mategas, manga mawalaw gaid. Di nilan supaken su Allahu Ta'ala sa ngin-ngin i naisugu nin kanilan, ya nilan bu penggulan na endaw bu i ipedsugu kanilan. Isa ba i nia inidalil nu manga taw a midtadtalu sa ya mapulu, ya afdal, ya labi i kapia nu malaikat kanu manusia. Ka malaikat a di kadusa. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Manusia nia kadusa. Istidi kadusa. Na bu na di katawan ka sa ya afdal su manusia sa malaikat. Sa ya nengka inidalil na kinasujud nu manga malaikat sa kanu apu tanu Adam. Na ya mapulu su manusia kanu malaikat ka sinujudan nu manga malaikat su apu tanu Adam. Inunta magabisa magakadusa. Magabisa magapedtayak sa tai. Magabisa magapendaruaka. Magabisa magapedsupak sa Allahu Ta'ala. Inunta malaikat a nia na la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Di pegkan, di paginem, di pangaluma. Da sa kuan nilan sa kapangaluma, kakan, kainem. Ya nia bu penggulan na endaw bu i ipedsugu kanilan nu Allahu Ta'ala. Nia ba a manga makhluk nu Allahu Ta'ala na madakel a benal, di katawan i kadakel, ya mataw kanu kadakel nilan na su Allahu Ta'ala. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Da mataw kanu kadakel nu manga sundalu nu Kadenan nengka ya Muhammad, ya tabia sekanin. Panun i kapalidiala tanu kanu manga malaikat? Dua susun. Su manga malaikat, na aden manga malaikat a linabit nu Allahu Ta'ala su manga ngala nilan, linabit nu Allahu Ta'ala su manga galebekan nilan, na palidialan tanu intu sa detalyado a kapalidiala. Detalyado a kapalidiala. Endaw i manga ngala nilan a linabit nu Qur'an, manga ngala nilan a linabit nu hadis, na palidialan tanu intu. Endaw i manga galebekan nilan a linabit nu Qur'an, linabit nu hadis, palidialan tanu intu. Detalyado i kapalidiala tanu kanu manga malaikat a inidetalye nu Qur'an su manga ngala nilan, su manga galebek nilan. Su manga malaikat manem, matag i pidtalu i manga malaikat, na da nin bedtuwi sa ngala, endu da nin pan idetalye i ngin i galebek i maina na manga malaikat. Na mapantag i kapalidiala tanu. Palidiala tanu, aden manga malaikat nu Allahu Ta'ala madakel. Parte kanu manga ngala nilan, na da makauma sa lekitanu intu. Parte kanu ngin-ngin i galebek nilan, na da mbidiala nu Allahu Ta'ala intu, na lu bu ba taman. Di tanu idetalye. Ya manga ditalia ku manga malaikat, kinambitiala nu Quran, kinambitiala nu hadis, ibarat i Jibril, si Mikail, tig u manga lukes, si Israfil. Jibril a nia sinaligan sa wahi, si Mikail a nia sinaligan sa ulan, Israfil a nia sinaligan sa kanu kayup kanu sangkakala, si Raqib endu si Atid a pedsulat sa kanu langun nu penggulan nu manusia, maup, mapia. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaikat a pembantay kanu manusia sa magabisa balma. Ha? U da pan mauma su kadar nin, na aden antu di nin kailay su layupan, di nin kailay su ulang a pedtukal, di nin kailay su king cobra a pedtukal. Ha? Na kung di pinsan antu ba manga malaikat, binedtuan sa manga mu'aqqibat. Tig u Allahu Ta'ala sa Quran sa Suratul Ra'd, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Lahu mu'aqqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu'aqqibat. Inibedtu nu Quran sa manga malaikat a nia a pembantay kanu manusia magabisa balma. Pedsiapen nilan, pedtikapen nilan nu manusia sa kanu ngin a makakaid lun. Basta da pan mauma su kadar nin, da pan mauma su ajal nin, na pedtiakap nu manga malaikat. Ha? Na salig ka den. Ha? Aden manga malaikat a inadil nilan na pedtiakap sa leka. Taman a di pan mauma su kadar nengka, da pan mauma su pinadtetaban nu Allahu Ta'ala, binenggan nu Allahu Ta'ala sa leka, di ka kakaidan. Ka aden inadil a manga malaikat a pedtiakap, pembantay sa leka, magabisa balma, ka binedtuan sa mu'aqqibat. Sia sa Suratul Ra'd, nia pidtalu nu Allahu Ta'ala antu. Lahu mu'aqqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. U pedtibaka ka, na di pinsan kanilan, di pan mauma su ajal ka. Kena ya nengka den di kapatug, ya nengka den di kapia pagigay na perlu agi mata watu, pusu, salay na kambing. Kena di pinsan nia masalah. Di aku putulan sebab nia agi mata. Kenapa kan itu? Iduya kena saitan ba. Uyan kena penggiat kesalahan sa Allahu Ta'ala, na umbay mimatay sa leka saitan a. Imatayan ka sa pagagimat, kantukan, Allahu Ta'ala. Di man ka nia, di pinsan ka man, di ka magagimat, ka di ka matay sa nia pagagimat, makasurga, na apa pagbubusan na kantu. Pagagimat sia. Nan su manga mu'aqqibat, manga malaikat a inadil a pedtiakap kanu manusia magabisa balma. Lahu mu'aqqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Nia ba pedtiakap, ngin i kadakel nilan, da bitiala nu Quran, da bitiala nu hadis. Well, manga malaikat, nia bitiala nu Quran, inassign nu Allahu Ta'ala silan na tumagalebek. Ibin-amal su manga kesalahan, ka maya tiya pat puti mata malaikat minan. Amay ka migkuttabato su wata nin, na aden nadisgrasya pageran, mitimbak kalu sa lalan sa Cotabato, tig nin sa pipimpo, na 40 malaikat silan antu. Ay, intu, da nia pagkatutulu sa 40 malaikat, ba napipis sa taw, lalakaw. Limakaw sa lakat, sagera sa ong, na nalagep su ong, na da katawi na makasanga, tig nin sa pipimpo, na 40 malaikat. Da dalil santu, Ustaz Amiril. Papagan si Ibrahim, ala. Bagus, ya? Nakinag-kinag ku rin mabagin ka. Ha? Napinapangulin ka? Intu ba, papangulin ka ka. So, di manga gaga na doktor nin a pangulin nin, ha? Da sia si Mike. Ha? Da sia? Ya pembitiala nu Allahu Ta'ala sa Quran, a manga malaikat a pedtiakap kanu manusia, na mu'aqqibat. Inibedtu nin ngin i kadakel nilan, da initali nu Allahu Ta'ala, da initali nu hadis. Ya di mitali su manga pabid'ah. Ka binedtu nilan, biasa nilan kadakel nin antu. Sa pipimpo na 40 malaikat. Na da dalil santu, aden santu inadil a 40 timan a malaikat, 40 a manga malaikat a panatipis sa lakaw, panatipis sa pagera sa awang, panatipis sa gagajangan a walay, Ibat a tipis a gagutangan a kayu, da intu. Na di tanu bid'ah. Isa a nu saitan sa kinatadi nin sa kanu manga manusia na bid'ah ba nia. Number 1 na kabendar na saitan, itawag nia kabendar sa kanu bid'ah. Pamadu ni Ibnu Abbas sa tafsir sa Makkah, na midsampa-sampa sa didalem u Masjidil Haram anan, na tig nin, "Wallahi ma alal ardi ahad abghad ala syaitan minni." Idsa ku, tig nin, sa ingan nu Allahu Ta'ala, aden sa taw a nia sa kataw a mas langi pan i kapagkaliput nu saitan lun umay saki. Saki i number 1 a kaliputan nu saitan, kabendar nu saitan. Faqila lahu, ya pidtalu kani Ibnu Abbas, ngintu ka maitu? Kagina tig nin, ya galebek a saitan a nia na pamamula sa bid'ah. Dikena magaga a maalim, dikena magaga a mapangken sa kapagagama, ka kagina magagama ka bun. Na tig nin, okay, pagagama ka, ugaid na pedsimbulan nin, pedtagel sa bid'ah, okay, na di man ka maitu, na mana bun a agama nengka. Matag ka na ka, kagina di man Allahu Ta'ala i bid'ah antu. Na pamula pedtagel sa bid'ah, na ya ku pamulan, tig i Ibnu Abbas, na langun den a pamula nin na pagimatayan ku. Kullama ata bi bid'atin qama'tuha bis sunnah. Mana-mana antu pamula, tumiguma sa bid'ah, na imatayan ku man sa kanu hadith Nabi. Na kasakit i ginawa nin saki, ka da tu ya pinamula nin ka uman-uman ku bun sa pinamula, pagimatayan ku man. Na sekanin ka mamula, ka inadil den, itaw pagimatay, kena masakit i ginawa nin kalu. Na ya bun i number 1 a kontra nu saitan, na taw a nia kontra sa bid'ah. Mana-mana mamula sa bid'ah, na imatayan nin man sa kanu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kuay-kuay su bid'ah masugat matag. Bal naqdhifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Si Jibril, sinaligan nu Allahu Ta'ala sa kanu wahi nin. Langun-langun na impormasyon a pakabpun nu Allahu Ta'ala, pagpababa nin kanu manga nabi nin, pagpababa nin kanu manga sinugu nin, ngin i kasaligan nin antu a impormasyon? Jibril. Pinakamataas na malaikat. Mas lagid sia sa Suratut Takwir, ya ku kalipat, ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Wa ma huwa 'alal ghaibi bidanin. Sabenal-benal na nailay nu Muhammad si Jibril sia kanu kawang-kawangan sa mapayag a benal a kinailay. Su palas nu Jibril a binaluyan nu Allahu Ta'ala lun. Na ped lun i su kawang-kawangan, 600 timan i kadakel a papak nin. Tanan a kajik kanu kawang-kawangan, nailay nu Muhammad. Nailay nin bun man lu sa Sidratil Muntaha. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Na ped lun i su kawang-kawangan sa kasela. Na ya menem i bid'ah nu manga matua lu ba na tu pan mapaibagi na tu, mapidtimpangan nu Jibril i uni. Guna talima ka sa scholarship, maya nakabagi maya wata nia kuan antu ka pidtimpangan nu Jibril i uni. Ala, dikena inadil si Jibril, pidtimpangan sa uni a taw. U katimpangan kanu Jibril ay hindi ko sinasabi na sa kangkungan ka pupulutin. Di ku katawan ka, ha? Daw ka pupulutin i. Sumli ka sa langit na ped lun i dunia. Masalupet ka tangki di gira bu makalideg sa ka, di ku katawan, masinsilyu ka. Ya pan basi na ped lun i dunia sa kasela. Na di tanu bid'ah. Na dikena galebek u Jibril. Mambuat ba, sige, aku di katawan sa timpo u Jibril, dikena galebek u Jibril, timpo sa uni a taw. Na nia ba i kadua a rukun nu agama tanu a agama Islam, kapalidia kanu manga malaikat. U manggula nengka i nia kanulian, kapalidian ka sa Allahu Ta'ala, na kuan ka su kadua a rukun iman. Makumplitu nengka su nem a rukun iman, na mu'min ka den. Na balu na u saitan sa dait a mana magaga nin i kapamula nin sa bid'ah, kanu di taliman nu Allahu Ta'ala, di ka mabaluy a mu'min. Kanu di ka mabaluy a mu'min, dikena ka mu'min, di ka makaludep sa surga. Kagina surga antu na ya makaludep na mu'min. Innal jannata la yadkhuluha illa nafsun mu'minah. Sabenal-benal, tig u Nabi, surga antu na da makaudep u ya tabia na mu'min. U dikena ka mu'min, di ka lutut sa surga. salakaw nin. Ka du aden mapurin nu sanakan. Na turan. Si Jibril a pangapanganayan a malaikat, na pinamulan nu saitan. Na mapitipaw nu Jibril i ulu nin. Na bid'ah intu sa mapalilatan nu malaikat. Sa pitipaw na 40 malaikat. Langun-langun antu na bid'ah sa 40 malaikat. Wala binayus. Ha? Tebpeden tanu gagawin muhadara nia. Sambayan tanu mipus.